նորագոյն եւ հարազատ։ Մենք կանցնինք մեր հաղորդումին, սիրելիներ, եւ եթէ նոր կը միանաք մեզի, անգամ մը եւս հաճելի ժամեր ու լաւ օր կը մաղթենք, եւ անշուշտ մեր վերջին բաժինը, գիտէք, մենք յատկացուցած էինք ԼՕԽ-ի հանգանակութեան ամսուան ծրագիրներուն, բայց անշուշտ պիտի անդրադառնանք ընդհանուր գործունէութեան, ետքը կը խօսինք նաեւ հանգանակութեան կարեւորութեան մասին։ Վանայ Ձայն-ի ստուդիոներէն ներս մեծ ուրախութեամբ կը հիւրընկալենք ընկերուհի Մակի Խաչերեանը։ Բարի եկած էք, ընկերուհի, ինչպէ՞ս էք։ Բարի լոյս բոլորին Վանայ Ձայն-ին։ Ես բարի լոյսս կ'ուղղեմ նաեւ մեր բոլոր հայուհիներուն, որոնք հիմա կ'ունկնդրեն, մանաւանդ ԼՕԽ-ականներուն, որովհետեւ անոր հետ կապուած է նիւթը ձեւով։ Այո, ունկնդիր եւ ակնդիր կը դիտեն ալ մեզի հիմա, այո, կը դիտեն ալ։ Դրած եմ, ակնդիրներն ալ մէջ, այո, շատ լաւ։ Ուրեմն մենք այսպէս ընդհանուր եթէ գործունէութեան պիտի անդրադառնանք, ԼՕԽ-ի գործունէութեան, մենք յաճախ տարբեր առիթներով, երբ ալ ըլլայ առիթը, երբ ալ ըլլայ, երբ որ մեզի այդ առիթը տրուի, մենք կանդրադառնանք գործունէութեան կարեւորութեան, կանդրադառնանք այդ առաքելութեան, կանդրադառնանք խաչուհիներու իւրաքանչիւր կամաւոր ընկերուհի աշխատանքի կարեւորութեան եւ նաեւ ունեցած ներդրումին այս գաղութէն ներս եւ տարբեր գաղութներէ ներս։ Այսօր մեզի այսպէս ամփոփ կերպով եթէ գործունէութիւնը պիտի ներկայացնէք ԼՕԽ-ի, Լիբանանի օգնութեան խաչի, մեզի ինչպէ՞ս կը ներկայացնէք։ Նախ ըսեմ, որ, բան, իրենց մեր նպատակը, կանոնագրով ճշդուած նպատակը եւ գործելաձեւը արդէն իսկ բացայայտեն, որ ինչ են գործունէութեան բոլոր դաշտերը։ Եւ ատոր համար մենք կ'ըսենք, որ ԼՕԽ-ը հայութեան, լիբանահայութեան սիրտն է։ Եւ նպատակը օժանդակել է հայ ժողովուրդին, նպաստել էր անոնց, եւ այդ ձեւով ալ արդէն 1919-ին փոքրաթիւ կազմով մը սկսած է աշխատանքները, կապուած մնալով Սուրիոյ հետ, նկատի ունենալով, որ արդէն քաղաքական բանով միացեալ էր։ Սուրիա եւ Լիբանան միասին էին, անոր համար կարելի չէր ազատ եւ անջատ բան ունենալ, ԼՕԽ ունենալ։ Եւ ասիկա կը տեւէ մինչեւ 1930, ամէն դեպս կ'երթան Սուրիա, Հալէպի կը ղրկեն իրենց ատենագիրը եւ այլն, աս սովորական բաները, եւ 30-ին հիմը կը դրուի Լիբանահայ օգնութեան խաչին վարչութիւն, որ երկսեռ վարչութիւն է։ Ասիկա հիմնական է, հիմա որ կնոջական եղած ենք զուտ, բայց ասիկա իրականութեան մէջ եղած է երկսեռ, եւ այդ երկսեռ կազմի մէջ ունեցած ենք երկու ընկերուհի, երկու բժիշկ, երկու ազգային, վեց հոգինոց եղած է ատիկա։ Դրած ենք բժիշկներու կարեւորութիւնը նկատի ունենալով համաճարակները, նկատի ունենալով պատերազմը, որ կու գայ, եւ այս բոլորը, եւ արդէն այդպէս ալ եղած է։ Առաջին հերթին, առաջին վարչութիւնը սկսած է իր աշխատանքը հիւանդներու օգտակար ըլլալով, որովհետեւ գաղթականները, որ եկած են, արդէն մալարիայի մեծ հարց մը ունեցած են, ատոր համար ալ սկսած են անոնց խնամատարութիւնը ընել։ Այո։ Այսպէս սկսած էր գործը այդ օրերուն, եւ կամաց-կամաց մթնոլորտ մը կը ստեղծուի եւ կը սկսին հետաքրքրուիլ հայուհիներ, ազգայիններ, եւ մասնաճիւղերու դրութիւն մը կը սկսի ըլլալ։ Եւ առաջին հերթին կ'ունենանք Քարանթինան, այսինքն Մար Մխայիլի շրջանը, Քարանթինան, որտեղ կար այն ատեն եւ քեմփ էր, եւ պէտք էր հոնտեղ աշխատանք, Էշրեֆիէն եւ Պուրճ Համուտ Սիսը։ Աս երեք մասնաճիւղերով եւ երեք դարմանատուներով, վերջն է դարմանատուներուն հիմնադրութիւնը, կ'ըլլայ կոր 38-ը, 40-ական թուական, Պուրճ Համուտինը 52-ին, եւ այս ձեւով աշխատանքը կը սկսի իր ընթացքին մէջ մտնել։ Հիմնական եւ առաջինը կ'ըլլայ առողջապահականը։ Այս եղած է, որովհետեւ պարագաները յստակ են։ Երկրորդը եղած են պզտիկները, մանուկները։ մանուկները եւ ծերունիները։ Մանուկներու պարագային շատ հիմնական, երբ որ առողջապահական, այս հիւանդանոցային բաները գիծի մէջը մտած են աշխատանքները, դարմանատուները բացուած, ԼՕԽ-ը սկսած է զբաղիլ մանուկներով, որովհետեւ այդ օրերուն 8-էն 9 տարեկան պզտիկները գործի կը ղրկէին, որովհետեւ դրամ չկայ, պէտք է դրամ բերել կամ չէին կրնար վճարել դպրոցներուն։ Անոր համար էր, որ սկսան կրթական օժանդակութեան բան ընել, սկսան նաեւ բան գնել, գրենականները գնել եւ դպրոց դնել պզտիկները։ Այն սկզբունքով, որ պզտիկը դուրս պիտի չմնայ դպրոցէն։ Դպրոցէն դուրս, Հայկ Վահէ վարժարանէն դուրս պիտի չմնայ։ Ինչ որ մեր սկզբունքն էր, այո, բոլորը։ Մինչեւ օրս կը շարունակուի այդ սկզբունքը։ Այո, ճիշդ այդ էր։ Եւ սկսան սաները, սաներու որդեգրումը սկսաւ, սաներու համար վճարումները եղան, եւ իրականութեան մէջ այդ մէկը բաւական մեծ է։ Ուրեմն, աս գործին հետ ընթացքին նաեւ տեղի ունեցաւ բաժանումը Սուրիայէն։ Երբ որ որոշ չափով թիւ ունեցաւ, բաժնուեցաւ։ 38-ի պատգամաւորական ժողով, որ Սուրիա գումարուած էր, որոշեց, որ 39-ին ԼՕԽ-ը պիտի ըլլայ անկախ եւ Լիբանանի համար պիտի ըլլայ։ Ուրեմն երկու վարչութիւնները վերջ, երբ որ որոշ թիւ հաւաքուած էր, պատգամաւորական ժողով եղաւ եւ շրջանային վարչութիւն ալ եկաւ։ Եւ անիկա ստանձնեց համալիբանանեան աշխատանքները։ Մասնաճիւղերը իրենք տեղականներով սկսան զբաղիլ։ Եւ նկատի ունենալով, որ պզտիկները նաեւ սնունդի պակաս ունին, պնակ մը կերակուրի դրութիւնը սկսաւ։ Այո։ Կրթաթոշակ։ Օրուան կարիքներուն համեմատ աշխատանքները սկսան։ Այո։ Բաներ, որ մինչեւ այսօր կը շարունակուին, այո։ Այսին եւ աւելիով ալ հաւանաբար։ Այո, պնակ մը կերակուրը, որ նաեւ կը պահանջէր բաւական մեծ գումար, եթէ ճաշը պիտի եփեմ, բան, որովհետեւ չորսօրեայ դրութեամբ էր եւ աւելի քան 800 պզտիկ տաք ճաշ կը ստանար, շաբաթական չորս օր։ Ուրեմն մէջտեղ ելաւ հանգանակութիւն ընելու այդ գաղափարը եւ դիմուեցաւ այդ օրերու Սահակ Բեն վեհափառին, որ ուրախութեամբ դիմաւորեց եւ ըսաւ, որ Մեծ Պահքի աւագ ուրբաթը կը դառնայ ծոմապահութեան օր հանգանակութիւն։ Այսպէս սկսած է հանգանակութիւնը։ Այո, հանգանակութիւնը ծոմապահութեան օրով եւ ճշդուած է։ Աւագ ուրբաթ օրով։ Աւագ, որովհետեւ ես անձնապէս բան ըրի, որ վերլուծումս իմս է, այսինքն ոչ թէ բան, որ մենք, գիտէք, միշտ բան մնաց ենք, հաւատարիմ մեր աւանդութիւններուն։ Անշուշտ։ Այո, եւ ունենք, որ այդ աւանդութիւններէն էր թերեւս կու գար, որ վեհափառն ալ ծոմապահութեան ատենը դրաւ այդ մէկ գաղափարը, ըսելով, որ դուք այդ օրը չէք ուտեր, ձեր լուման կու տաք ԼՕԽ-ի պզտիկներուն։ Ինչ հետաքրքրական է, բայց, այո, այսինքն, վերլուծումս էր, բայց հաւանաբար ինքն ալ մտածած էր այդ ձեւով, երբ որ այդ անիկա ասած էր։ Եւ այդ ձեւով սկսած էր պնակ մը օրուայ կերակուրի հանգանակութիւնը։ Եւ երկար ատեններ այդ անուն ունեցած է։ Երբ որ դադրած է, 74-ին դադրած է այդ բանը, ձեռնարկը կամ միջոցառումը, ուրեմն փոխուած է նաեւ անունը եւ դարձած է բան, ԼՕԽ-ի օր։ ԼՕԽ-ի օր։ ԼՕԽ-ի օր։ Ցցակ, եւ այդ ձեւով ալ շարունակուեցաւ, մինչեւ այսօր ալ կը շարունակուի այդ մէկը, հակառակ որ, եւ հաւանաբար այդ է, որ մեծամասնութեամբ եկած եկամուտը կ'երթայ մեր կրթական մարզին, աշակերտներու կը տրամադրուի դպրոցներէն ներս։ Եւ այդ օրերու տնօրէններուն կողմէ շատ գնահատուած է այս կրթաթոշակի օժանդակութիւնն է, թէ բանն է, պնակ մը կերակուրը։ Եւ այդ գծով բաւական բաներ կան, արտայայտութիւններ կան մեր մամուլի մէջ։ Այսպէսով սկսած է։ Ասոր կողքին նաեւ հայ կնոջ դաստիարակութիւնը կայ, ասոնք միջանկեալ եկած բոլոր աշխատանքներն են, որ տեղի կ'ունենան։ Բաւական այս ձեւով։ Լաւ, հիմա անցնինք ԼՕԽ-ի գործունէութեան, ասիկա մենք ընդհանուր այսպէս պատմականը ներկայացուցինք, թէ ինչպէս եկաւ հանգանակութեան գաղափարը։ Եթէ այսպէս ընդհանուր գործունէութեան պիտի անդրադառնանք, յատկապէս Լիբանանի մէջ ինչպիսի ներդրում ունեցած է ԼՕԽ-ը, ոչ միայն պատերազմի օրերուն, պատերազմի օրերէն անդին, ամենալաւ օրերուն Լիբանանի մէջ համեմատաբար, անկէ ետքը անշուշտ Լիբանանը տասնամեակներու ընթացքին տարբեր խոչընդոտներ անցած, տարբեր հանգրուաններէ անցած է, տնտեսական, ապահովական, ամէն իմաստով։ Եւ ԼՕԽ-ը միշտ եղած է ժողովուրդին կողքին, իր կարելիութեան սահմաններու մէջ։ Ինչպէ՞ս կը գնահատէք գործունէութիւնը ԼՕԽ-ի։ Ես կը կարծեմ, որ գործունէութիւնը, չեմ ուզեր ըսել, որովհետեւ ԼՕԽ-ական ըլլալով, բացառիկ եղած է։ Այսինքն հասած են ամէն տուն, հասած են բոլորին, նոյնիսկ իրենք հետաքրքրուած են վարչութիւնները։ Հիմա ալ նոյնը կ'ընեն, նոյնը կ'ընեն։ Իրենք կը հետաքրքրուին ընտանիքներով, ով կայ, ով չկայ, ինչ կ'ըլլայ, աս բոլորը իրենց հետաքրքրութիւնը դարձած է։ Եւ այդ իմաստով ալ ձեռնարկութիւններ եղած են։ Կը սկսինք մանուկներու պարագային, որովհետեւ երբ որ կ'ըսենք պնակ մը կերակուրը պիտի ուտէ, բայց նաեւ մեծնալու համար իր մարմինն ալ պէտք է լաւ ըլլայ, եղած է Կազդուրման կայանը։ Անշուշտ։ Ասի եւ տարիներու վրայ եւ մինչեւ այսօր։ Պատերազմի տարիներուն անիկա կեցած է եւ դպրոցներէն ներս տեղի ունեցած է ամառնային խաղավայրերը։ Պզտիկները հաւաքել եւ ձեռայիններով զբաղիլ։ Ատիկա եղած է, բայց վերջին օրէն Կազդուրման կայանը, որ սկզբնական շրջանին եղած է Շթորայի մէջ, Աղբալեան դպրոց։ Հիմա գոյութիւն չունի այլեւս։ Հա, ճիշդ, ես ատոր համար որոշ բաներ ուզեցի, որ հինէն ըսեմ, որպէսզի վերյիշենք։ Եւ անոր շինութիւնը վերածուելու համար դպրոցի եւ բանի օժանդակութիւնը ստացած է ԼՕԽ-էն։ Հողը, տեղը տուած է Նիկոլ Աղբալեանը, այո, որ իր տունը եղած է, Նիկոլ Աղբալեան, եւ հոն տեղը շինուած է։ Իր անունով ալ կոչեր են։ Այո։ Աղբալեանի անունով։ Աղբալեան է, Կազդուրման կայանը, եւ հետաքրքրական է, որ պարզ դպրոց մըն է, մեր այդ գիւղական դպրոցներուն պէս, բայց ի վերջոյ սարքաւորում եղած է, որովհետեւ շրջան մը այնպէս եղաւ, որ մեր ԶՈՄ-ական ընկերուհիները Կազդուրման կայան դաստիարակչական բաժին համար վեր ելանք։ Այդ ամառն էր, 71-ի ամառը, եւ հետերնին պզտիկներուն հետը մնացին։ Բաւական խումբ մըն էինք։ Ամէն հերթաբար երկու-երկու հոգիով շաբաթական այդ գործը կ'ընէին, կամաւորաբար, հաշուելով որ իրենց ալ պարտականութիւնն է, ասոր։ Հոս միջանկեալ կ'ուզեմ ըսել, որ ինչպէս կազմակերպուած է գործունէութիւնը։ Մենք ունեցած ենք արծուիկներ։ ԼՕԽ-ը ունեցած է իր հիմնադրութեան օրէն արծուիկներ, որովհետեւ ՀՕՄ-ը եղած է միայն եւ միայն մանչերու։ Այո, այդպէս էր սկիզբը, այո։ Եղած է, հա։ Երբ որ 70-ին գացած է։ Ուրեմն ասոնք նաեւ կազմած են հիմը ԼՕԽ-ին, որ այսօր մենք դժբախտաբար չունենք։ Անոնք դաստիարակուած են ԼՕԽ-ի դաստիարակութիւն եւ դարձած են իրապէս գործուն անդամներ մեր զանազան շրջաններուն մէջը, մասնաճիւղերուն մէջ։ Եւ իրականութեան մէջ այդ դաստիարակութիւնը շատ նուաստած է, բայց ի վերջոյ տեղ մը եկած է, որ պէտք է որ դադրէր եւ երթար ատիկա։ Անոնք եւ նաեւ ասոր հետ զուգահեռ հետաքրքրական բան մըն ալ եղած է, որ շատերու ալ ծանօթ չէ, եւ ծիծաղեցան, երբ որ ըսի։ Ունեցած ենք օրիորդաց վարչութիւն։ Մասնաճիւղ։ Օրիորդաց վարչութիւն։ Ի՞նչ կը նշանակէ։ Մասնաճիւղ օրիորդաց։ Այսինքն, ուրեմն, 16-էն 18 տարեկան աղջիկները, որոնք այդ պարմանուհիներ, այդ ատեն են, չէ՞, այդ ժամանակին կու գան, կազմած են, որպէսզի հետաքրքրուին նախ սաներուն, սաներով, որոնք ԼՕԽ-ը կը նայէր, կը վճարէ եւ պնակ մը կերակուրներ։ Երկրորդ, անոնց ընտանեկան պարագաներով։ Կը կազմակերպէ դասախօսութիւններ այդ ընտանիքներուն, գեղարուեստական յայտագրեր, հանդիսութիւններ, այսինքն ձեւով մը ինքզինքն ալ կը կազմակերպէ ապագայ ԼՕԽ-ին ծառայելու։ Բայց շատ կարճ ժամանակ ունեցած է անիկա, դժբախտաբար, եւ այսօր ես կը կարծեմ, որ մենք անոր կարիքը ունինք։ Այո։ Չէ՞ք կարծեր ժամանակավրէպ դարձաւ։ Ոչ, որովհետեւ դժբախտաբար եւ դժբախտաբար մեր շարքերը, ԼՕԽ-ի շարքերը ծերացած են։ Օ, ատ իմաստով իրաւունք ունիք, այո։ Ինձմէ սկսեալ։ Թերեւս ես ամենէն մեծերէն կայ։ Դեռ երիտասարդ էք, ընկերուհի, դեռ երիտասարդ։ Չէ, չէ, ես տարիքս բան։ Նայիր, եթէ ըսեմ երիտասարդ եմ, ես խալած կ'ըլլամ։ Հոգւով, հոգւով երիտասարդ, հոգւով երիտասարդ, այո։ Այսինքն բան չէ։ Բայց նաեւ այդ միտքը, որ երիտասարդցնեն, երիտասարդացնելը, հիմնական եւ կարեւոր է։ Այո։ Ատոր համար ալ քիչ առաջ խօսէինք, որ ինձի համար միշտ մղձաւանջ եղած է ատիկա, որ մենք ինչու երիտասարդուհիներ չունինք։ Ժամանակին ինձ ըսին եկեր քարոզչական ըրէք, մեր քարոզչական անձամբ բոլոր երիտասարդ էին։ Բաց ինձմէ։ Այսինքն, ես միշտ ատոր ջատագովը եղած եմ, որ ըլլայ։ Եւ ես կարծեմ, որ մենք պէտք է, որ երիտասարդները բերենք, առանց պարտադրելու, որ անդամ ըլլան։ Աշխատցնել զիրենք մեր զանազան ծրագիրներուն մէջը։ Այո։ Եւ անտեղէն եկած եկամուտը օգտագործել մեր շատ մը միջոցառումներուն, որ կ'ընենք։ Այո։ Այսինքն իրենց տաղանդները, իրենց ուժը օգտագործել։ Եթէ իրենք ետքը սիրեցին, մնան, ըլլան ԼՕԽ-ական ընկերուհիներ։ Այո։ Թէ ոչ կը մնան։ Այսինքն, որովհետեւ այսօր, երբ որ մենք գիտական աշխարհի մէջ շատ զարգացած ենք, գացած ենք, հիմակուայ անդամուհիները այդ ինտերնետը բանալն ալ կրնան չգիտնալ, պրպտումներն ալ չկարողանան ընել, ասոնք մեր մարդուժն են, որ կրնան մեզի շատ օգտակար ըլլալ։ Ատոր համար ուստի կոչ կ'ընեմ, որ այդ երիտասարդուհիներուն համար մենք լուրջ աշխատանք տանինք ԼՕԽ-էն ներս։ Շատ լաւ։ Հակառակ որ շատ ըսած եմ, բայց Այո, վնաս, Վանայ Ձայն-էն ալ ըսէք։ Հրապարակաւ ըսեմ, որպէսզի թերեւս փոխուի այդ մէկը։ Շատ լաւ։ Okay։ Նաեւ արծուիկներու կողքին ունեցած ենք մենք զինք օրիորդացը եւ Սիրեցի անունը օրիորդաց։ Այդպէս դրած են։ Եւ երեսնամեակի գրքի մէջն է յատուկ կանոնագրութեամբ եղած է։ Լուրջ աշխատանք, այո։ Շատ, այո, բայց պատճառը, որ հիմնական այն ատեն եղած է, որ որոշ տարիք մը հասնելէ ետք այդ օրիորդները այդ օրերուն արագ կ'ամուսնանային, հա, կ'ամուսնանան, ընտանիք կը կազմեն։ 16, 17։ Գրեթէ եկած են ԼՕԽ-ականներու ընտանիքներէն անոնք։ Մեր նպատակը դուրսէն ալ բերել է ասոնք։ Հիմա հասկցայ, այո։ Իրեն, իր աղջիկը բերած է, եղած է օրիորդաց։ Պարզ է, պարզ է այս։ Շատ լաւ, շարունակենք։ Okay։ Նախաձեռնութիւնները հաւանաբար բոլորին ալ ծանօթ են, որ ունի ԼՕԽ-ը, ունի ձեռարուեստի իր կեդրոնը, որուն եկամուտը Մշակութային պահպանման բաժինն է ատ ալ։ Ոչ միայն այդ է։ Երբ որ հիմնուեցաւ ձեռարուեստի բանը, կանուխէ, երեք նպատակ ունէր։ Առաջինը ձեր ըսածն էր, մշակոյթի պաշտպան Աւանդութիւն, սովորութիւն։ Ընել ատիկա, ձեռագործը պահելուն բաժինն էր առաջինը, եւ ձեռագործ սորվեցնել մեր նոր սերունդին։ Եւ եկած էր, գիտէք ինչպէս, պատերազմի տարին, 76-ին հիմնուած է ձեռարուեստը, եւ գործի դժուարութիւն եւ այլն, այր մարդիկ չէին, բերինք կիները աշխատին եւ կարողանան նաեւ եկամուտ մը ունենալ ընտանիքը պահելու համար։ Իսկ երրորդը այն էր, որ ատոր եկամուտը պիտի ծառայէր մեր ընկերային եւ առողջապահական օժանդակութիւններուն։ Աս երեք հիմնականն էր մշակոյթը պաշտպանելու, անշուշտ, աս հիմա Շատ լաւ։ Այս ալ ձեռարուեստը, ուրիշ։ Ձեռարուեստն էր։ Մենք մնայուն եկամուտ ունենալու համար ալ նախաձեռնութիւն մը ըրինք, Աղթամար արդիւնաբերական կեդրոնը, որ սակայն, Անճարինը, որ սակայն երկար չդիմացաւ ան ալ, այսինքն, որովհետեւ Չնայած ինչ համեղ էր։ Յիշես, Վարդան, Աղթամարի արտադրութիւնները եւ կ'ուրախանաս, կեդրոնը կար, եւ անոր ֆինանսավորումը եղած էր քանատական դեսպանատունէն մեզ։ Անոր համար կ'ըսեմ, որ Ինչ ուրախութեամբ տունդ կը բերէիր։ Կրնան այդ պրպտումը ընել եւ մեզի հսկայական ներդրումներ բերել։ Այո։ Հա, ես կը կարծեմ, որ նման նախաձեռնութիւններ մասնագիտական անձնակազմ կ'ուզեն։ Շատ լաւ։ Երբ որ մեր անուշիկ տիկիններով չըլլար այդ մէկը։ Շատ լաւ, պէտք է յստակ է։ 2025 թուականին։ Այո, 2025, 2025-ի, Երեւակայ է, որ ասիկա 1900-ականի մէջ ըրինք։ Այո։ Էսի 2000 չէր եղած տակաւին, երբ որ ըրինք նե ադիկա, այդ մէկը։ Եւ անյալ պատահական բանով մըն էր սկսաւ եւ իրագործում մը, որ իմ սրտիս միշտ խօսած է։ Ես նման ձեռնարկութիւններուն համամիտ եմ, որ մեզի եկամուտ ապահովեն, մենք ալ մեր գործը գիտնանք ընել։ Ճիշդ։ Եւ դուռէ դուռ չզարնուինք, ձեռնարկ չընենք, Դրամահաւաքի ձեռնարկ չըլլայ, այո, օրինակ, մեր մասնաճիւղերը այսօր ձեռնարկ կ'ընեն, որ իրենց որդեգրած ծերերը պահեն։ Է, ինչո՞ւ պիտի ընէ, երբ որ ես կրնամ այդ ծերին, իմ նախաձեռնութիւններովս, այդ ծերին դրամը տալ։ Օրինակ։ Եւ ինքն ալ այլ աշխատանքներ ընէ։ Ճիշդ, ուրիշ բանի վրայ Ընկերայինը ընէ, ծերերու խնամքին նայի, մեր արդէն նպատակը հոն է։ Անոնց օգտակար ըլլալ է, մանաւանդ պատերազմէն ետք, երբ որ անտէր ծերեր ունեցանք, ճիշդ 77-ին էր, որոշուեցաւ որդեգրել ծերերը, ամսական շատ խորհրդանշական գումարով մը, երկու տարի շրջանային նայեցաւ անոնց, վերջը տուաւ մասնաճիւղերուն, եւ այսօր, մինչեւ այսօր, ի պատիւ մեր մասնաճիւղերուն, Ճիշդ, կը պահեն դեռ։ Կ'օժանդակեն, կը պահեն եւ կ'օժանդակեն։ Բայց դժուարացան, օրերը փոխուեցան, սղութիւնը, Ատկէ զատ ալ Ինչ դժուար է հիմա ծեր պահելը։ Այո, բայց որովհետեւ նոյնիսկ խորհրդանշական գումարը տալը սկսաւ դժուարանալ։ Ատի եւ իրեն չի բաւեր, այսինքն, ուր մնաց որ իսկական այսինքն, նպատակ ես կը կարծեմ, որ այս որդեգրեալ ծերերուն, բաներ, որ իրենց քովը դրամ ըլլայ քիչիկ մը, կրնան իրենց կամքին ուզածը բան ընել։ Այո, ատ իմաստով։ Շատ լաւ։ Բայց նայելու բանը չէր։ Ուրիշ ինչ պիտի անդրադառնաք, ես որովհետեւ մէկ հարցում ալ ունիմ, կը վերաբերի հանգանակութեան։ Մենք այսօր կը խօսինք հանգանակութեան մասին, ԼՕԽ-ի գործունէութեան մասին, ճիշդ է, մեր ունկնդիրներն ու ակնդիրները վստահաբար մարդ չկայ, որ ինձի կրնայ ըսել, մէկը չի կրնար ըսել, որ ես ԼՕԽ-էն չեմ օգտուած, կամ ես ԼՕԽ-ին բարիքները չեմ վայելած, այդպէս ըսենք, ԼՕԽ-ին բարիքները չեմ վայելած, բոլորս ալ ԼՕԽ-ի բարիքները վայելեր ենք։ Բոլոր ընտանիքները ներս, ընդունինք կամ ուզենք կամ պէտք ունեցած ենք կամ պէտք չենք ունեցած, ձեւով մը անպայման դիմած ենք ԼՕԽ-ին։ ԼՕԽ-ը, որովհետեւ այն կեդրոնն է, ըլլայ իր առողջապահական, այսինքն հաստատութեամբ, ԼՕԽ-ի Արաքսի Պուլղուրճեան ընկերաբժշկական կեդրոնով, ըլլայ իր տարբեր նախաձեռնութիւններով։ Ոչ մէկ ընտանիքի, այսպես մերժած է, մանաւանդ չի կայ։ Բացարձակ։ Բացարձակ չէ եղած մերժ։ Ընկերուհի, այս վերջին տարիներուն, այս բանէն ետքը, կորոնան, ուրեմն ժողովրդային շարժում, պայթում, ետքը ամէն ինչ որ երկիրը ամբողջութեամբ ցնցեց, երկրաշարժի պէս ցնցեց։ Եւ մենք աւելիով կապուեցանք հիմա ԼՕԽ-ին, որովհետեւ հիմա ամէն տեղ սղութիւն կայ եւ ան որ նոյնիսկ ունէր կարելիութիւնը բժիշկի երթալու, այսօր կը դիմէ ԼՕԽ-ին։ Հիմա ասի ոչ ամօթ է, ոչ սխալ է, ոչ, ընդհակառակը, ընդհակառակը ի պատիւ ԼՕԽ-ին, որ ոտքի կեցեր է մինչեւ այսօր եւ մենք Եւ կարեւոր է, որ հոն գայ։ Հոն գանք, հապա հոն քաջալերենք։ Շատ կարեւոր է, որ ներդրում ըրած ըլլանք ԼՕԽ-ին, եւ ԼՕԽ-ն ալ կարողանայ այդքէ նախ բարելաւել իր վիճակը, կեդրոնը, կեդրոնը բարելաւել, կեդրոնը մեծցնել, եթէ պէտք ըլլայ աւելիով եւ բաներ ընել, եւ նաեւ, ինչու չէ, այլ ծրագիրներու իրագործումին վրայ աշխատիլ։ Այսօր ժողովուրդին ի՞նչ պիտի ըսենք։ Այսօր երբ որ կը դիմէք ժողովուրդին այդ նուազագոյն գումարով, որովհետեւ միակ այսպես, աս նախադասութիւնը շատ կը սիրեմ, ժողովուրդէն ժողովուրդին համար, որ կը գործածուի ԼՕԽ-ը, իսկապէս որ ժողովուրդէն կ'առնէ, բայց ժողովուրդին, ամբողջութեամբ ժողովուրդին է, ամբողջութեամբ։ Այսինքն, միտքս կու գայ պայթումի օրը, ինչպէս ժողովուրդը ԼՕԽ վազեց, ինչպէս փողոցը քարերը ըրին, ինչպէս այդ դարմանատունը Ասոնք տուն, որովհետեւ հիմա երիտասարդ հիմա կը տեսնեմ, այո, դեռ պատերազմի տարիներուն եթէ երթանք, հոնտեղը ուրեմն կարճ ձեւով կ'ուզեմ յիշել, որ այդ պատերազմի սկիզբն էր արդէն, պզտիկ դարմանատուն մը ունէինք, բան, Սարդարապատի։ Հիմա Ձեռարուեստի կեդրոնին տեղը, վարագոյրով քաշուած, մէկ կողմը շրջանայինը ժողով կ'ընէր, միւս կողմը դարմանատուն էր։ Այդպէս էր, երբ որ պատերազմի մէջ պարտաւորուեցանք քիչ մը աշխատանքը մեծցնել եւ գացինք։ Պարզապէս աս կ'ըսեմ, որովհետեւ այդ տարիներուն շրջանային էր։ Այո։ Եւ գործին վրայ, այսինքն գետինը։ Բայց ատիկա բաւարար չեղաւ, մանաւանդ թէժ օրերուն էր, երբ որ մեր կամաւոր ընկերները, զինեալ չեմ ուզեր ըսել, այո, մեր ընկերները, այ մեր տղաքը, մեր տղաքը, ինքնապաշտպանութեան ատեն, մեր թաղերը պաշտպանողները, պաշտպանող տղաքը, մեր հրեշտակները գտնուեցան, վիրաւորուեցան եւ այլն, որուն դիմաց պարտաւորուեցաւ ԼՕԽ եւ կազմակերպութիւնը հաստատել անմիջական դարմանումի Նազարէթ Ֆըստըքճեան հիւանդանոցը 40 մանուկի մէջ։ Քոյրս հոն ծնած է։ Բեթին քոյրս հոն ծնած է, 40 մանուկ։ Ով որ հարցնէ, կ'ըսէ, որ հիւանդանոց, կ'ըսեմ, 40 մանուկ, ինձի կ'ըսէ, ինչպէս 40 մանուկը, մամաս կը պատմէ, որ 40 մանուկը դասարանները վերածուեցան հիւանդանոցի սենեակներու եւ սրահը մաքրութեան, այսինքն լուացք եւ այլն համար։ Այո, այո, մաս մաքուր հիւանդանոց եղած է, օրինաւոր հիւանդանոց, 40 մանուկ։ Վարը, երբ որ հիմա կը մտնէք եւ սրահը եղած է, ատիկա emergency room-ն էր, նոր կառուցուած։ ER-ն էր ատիկա, երեւակայ է։ Հիմա ալ կը գործածուի գոր սրահ, չորս-հինգ անկողիններով եւ արդիական սարքաւորումով եղաւ այդ մէկը։ Այս Պուրճ Համուտի հիւանդանոցն էր, մէկ խօսքով։ Շատ լաւ, այսպես ժողովուրդին ձեր խօսքը ի՞նչ պիտի ըլլայ, որ այսօր իրենք ալ քաջար, իրենց նուազագոյնը, միշտ այրի լումայ, այրի կնոջ լումայ, հոս գրած եմ։ Ատոր համար այս հանգանակութիւնը թերեւս տրուեցաւ։ Այո, ես միշտ ատիկա էլ կ'ըսեմ, որ այրի, Աստուածաշունչի այրի կնոջ լուման։ Լուման, եթէ մենք դնենք, իւրաքանչիւր անհատ դնէ ԼՕԽ-ի սնտուկին մէջ, հա, չեմ ըսեր միլիոնատէր կ'ըլլանք այս օրերուն, բայց հսկայական գումար ծովը, կաթիլ, կաթիլները ծովը կը կազմեն։ Շատ բնական է ատիկա, ատիկա անպայման բնական է։ ԼՕԽ-ը այդպէս եղած է։ Եթէ այսօր ես սկսած օրէն մինչեւ հիմա պիտի հաշուեմ, քանի հոգի ԼՕԽ-ական եղած է եւ որքան անձնազոհութեամբ աշխատած է։ անձնազոհութեամբ կ'ըսեմ, որովհետեւ իմ սերունդս, այսինքն տեսած եմ նաեւ սկզբնական լաւ օրերը շրջանին։ Այսինքն մենք միշտ հազիւ տասնամեակ մը լաւ օր ունեցած ենք։ Անկեղծ ըլլալու համար ըսեմ, տասնամեակ մըն է միայն, թերեւս 65-էն 75, մինչեւ 65 կազմաւորուած, մենք մեզի գտած, դարմանատուները հիմնած, առաջին հերթին երեք հատ դարմանատուն ունեցած ենք, ըսինք, ունինք, ունեցած ենք, եւ բան եղած է այդ ձեւով։ Բայց ես կը կարծեմ, որ այսօր որեւէ մէկ ժամանակէ աւելի մենք պարտաւորութիւնը ունինք, չեմ ըսեր կարիք, պարտաւորութիւնը ունինք օգնելու ԼՕԽ-ին։ Ճիշդ է, շատ տեղ ունինք տալիք, սակայն ԼՕԽ-ը իւրայատուկ է իր զանազանութեամբ, իր առողջապահական, ընկերային, մանուկներու եւ ամէն մակարդակի օժանդակելու համար է։ Ատոր համար պէտք ունի Նոյնիսկ խաղավայր, նոյնիսկ գրադարան, Հա, գրադարան Նարօտ Արտալճեան։ Արտալճեան։ Ես ալ գացած եմ Նարօտ Արտալճեան գրադարան։ Ասոնք արձանագրած եմ ես, այո, ամէն դեպս, լաւ որ յիշեցուցիր, ատոնք մեր նախաձեռնութիւններն են։ Հիմա ալ 800 ընտանիքի արդէն ճաշ տալու դրութիւնն ալ սկսած է։ Ասիկա կը շարունակուի, այո։ ՀՕՄ-ի օժանդակութեամբ եղած, որուն համար շնորհակալ ենք, որովհետեւ ՀՕՄ-ը միշտ մեր վերին մարմինը, մեր մաման է։ Ճիշդ, անշուշտ, այդ հոգատար մայրն է, այո։ Ատ է։ Ամէն նեղ վիճակներու մէջը կը հասնի եւ կ'օժանդակէ ԼՕԽ-ին։ Հանգանակութիւնը շատ բարի եւ շատ բան աղուոր է, եւ պէտք է, ինչպէս ըսինք, անդրադարձանք, որ պէտք է տանք անոր։ Երկրորդը, որ մեր շարքերը պէտք է երիտասարդացնենք, թերեւս աւարտին հասաւ արդէն մեր հարցազրոյցը։ Ես ատոր համար է, որ թեեւ շատ Եթէ ունիք տակաւին ըսելիքներ, ամփոփ կերպով հրամմեցէք։ Գործունէութեան հետ կապուած գլխաւոր բան մը կայ, որուն կ'ուզէք անդրադառնալ, հրամմեցէք։ Կա՞յ բան մը, որ կ'ուզէիք անդրադառնալ եւ առիթ չեղաւ խօսելու։ Հիմա ԼՕԽ-ի մասին կրնանք յայտագիրներ ընել, չնայած։ Այո, ես իրապէս այդ առաջարկը պիտի ընէի անցեալին, մենք ունէինք յայտագիր, ես կը ներկայացնէի, ԼՕԽ-ին ձայնը կ'ընէինք։ Հա, ԼՕԽ-ին ձայնը եւ Ազդակ-ն ալ էջ ունէր։ Էջ ունէր, այո։ Ուր ամէն շաբաթ կը ներկայացնէինք ամիսը մէկ էր, Վանայ ձայնը, չեմ յիշեր։ Ազդակ-ը շաբաթօրեայ էր եւ հոնտեղը կը ներկայացնէինք ամէն մէկ գործունէութիւն, առանձին, առանձին։ Շաբաթ մը ընկերայինը, շաբաթ մը առողջապահականը, կազմակերպականը, քարոզչականը, նոյնիսկ մասնաճիւղերը։ Մասնաճիւղերն ալ։ Այսինքն, ասի առիթ կ'ըլլար, որ ժողովուրդը ծանօթանայ եւ գիտնայ։ Այսօր ժողովուրդի մէկ մասը չի գիտեր, ծանօթ չէ։ Այս է դժբախտութիւնը մեր, այս նոր սերունդը եւ դժբախտաբար քաղքենիացումը, որ կ'ուզեմ հոս շեշտել, քաղքենիացումը մեզ կորուստի մատնած է։ Այո։ Այդ ազգային գիծը մեր մէջէն սկսած է պակսիլ։ Չեմ ուզեր ըսել, թերեւս քիչ մը շատ խիստ խօսող եմ ես, վերջը կ'ըսեմ։ Մենք հասկցանք արդէն, մի մտահոգուիք, ընկերուհի, մենք հասկցանք, այո։ Ատոր համար է կ'ուզեմ, որ քիչ մը անոնք մտիկ ընեն, անոնք մտածեն, որ ինչպէս կրնան օգտակար դառնալ ԼՕԽ-ին։ Հարց չէ, թերեւս փոքր նուիրատուութիւնները, նոյնիսկ եթէ ապրանքի մը համար ըսէ, որ ասինչը կ'ուզեմ բերել, ատոր նոյնիսկ տեղ ունինք։ Այո։ Այսինքն, նոյնիսկ եթէ հագուստ պիտի տայ մէկու մը, տար ԼՕԽ-ին մէ յանձնէ, իրենք ունին արդէն ընտանիքներ։ Այո։ Այսինքն, ձեր խօսքը Այսինքն, նախաձեռնութիւններէն մէկը, որ ես մտածած եւ առաջարկած եմ, խանութն է։ ԼՕԽ-ի խանութ, այսինքն, այդ վաճառատուն մը, ուր կու գան, հագուստ կ'առնեն։ Չէ, դուն, օրինակի համար, այլեւս պիտի փոխես քու կարասիներդ, չէ՞։ Կարասիներս, այո։ Բերես հոն եւ գնող կ'ըլլայ։ Եթէ չըլլայ, միջոցը կայ անոնք սպառելու։ Անշուշտ, ընտանիքներ շատ կան, որոնք նիւթականով, պայմանները իրենց նիւթական չեն ներեր, պզտիկ նիւթականով կու տաս անոնք։ Այս բոլորը կրնաս ընել։ Եւ ատոր համար ալ հիմակուայ խոհանոցը որ կայ, այդ խոհանոցին տեղը շրջան մը կը մտածէինք այդ մէկը ընել, Տէկիրմենճեանին, այո, Տէկիրմենճեանի, այդ տեղը ընել ատիկա, Վարդուհի Տէկիրմենճեանին։ Ան տեղը ընել, բայց վերջը յարմար նկատուեցաւ, որ այդ մէկը խոհանոցը ըլլայ, նաեւ այդ սրտի բանը, կեդրոնը, ծերերու հանդիպումները, որ այսօր դժբախտաբար տեղի չունենար ատիկա, միայն ճաշերն է, որ կը ղրկուին, նպատակը զիրենք հաւաքել էր, ծերերը հաւաքել էր այդ տեղը։ Այսինքն, պէտք է վերադառնալ մեր այդ բոլոր մտածածներուն եւ այդ բոլորին, որպէսզի ԼՕԽ-ը իրապէս եւ իրապէս զօրանայ, հզօրանայ։ Այո։ Այսօր եւ շարունակէ, հիմա կանգուն մնացած է իր անձնուէր ընկերուհիներուն միջոցով։ Անշուշտ։ Եւ նաեւ համակիրներուն։ Անոնք նուազ չեն։ Անոնք ալ են, որ մեր անդամուհիները երբ որ կ'երթան, պարապ ձեռքով չեն ելլեր։ Չէ, պարապ ձեռքով չեն ելլեր։ Ինչ ալ ըլլայ, որտեղ կը հաւատան, որ ամէն մարդ գիտէ, տեսած է եւ զգացած է։ Այո, իր մորթին վրայ զգացած է։ Ճիշտ ատ է, չէ, եւ գործունէութիւնը երբ որ կը տեսնեն։ Հիմա չեմ գիտեր, եթէ առիթն է, տեղն է ըսելու, որ մենք նիւթական հաստատ աղբիւրներու կարիք ունենք։ Մնայուն ըսել կ'ուզէք։ Մնայուն, մնայուն եւ մնայուն, եւ այս մէկը կարեւոր է, հաստատ։ Այո, որպէսզի Աղթամարի ճակատագրին չենթարկուինք։ Հակառակ որ ատիկա ես անձնապէս հաւատացողն էի։ Այո։ Եւ մինչեւ հիմա կ'ըսեն, որ միշտ, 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 միշտ կ'ըսէիր, որ պէտք է ունենանք, որտեղ կը հաւատամ, որ պէտք է որ մենք անպայման կեդրոններ ունենանք, ասա։ Այո, շատ լաւ։ Վաճառականական կեդրոն։ Ինչու ոչ, որպէսզի շահը օգտագործուի։ Պատմութիւն մը կը պատմեմ հիմա, փակելն էս վերջ։ Լաւ։ Շատ լաւ։ Պատմութիւններ շատ կան։ Դուք ազատ չէք ատիկա։ Չէ, չէ, ձեզի պիտի ըսեմ, իբր միտք։ Միտք մը, գաղափար մը յղացեր է Վարդանը, ձեզի պիտի ըսեմ։ Անշուշտ, անշուշտ, շատ կարեւոր է այդ մէկը։ Շատ լաւ, ընկերուհի, մեզի կրնաք ըսել հանգանակութիւնը մինչեւ երբ պիտի տեւէ եւ ինչպէս պիտի մեր ընկերուհիները այս նախաձեռնութեան, ամէն տարի, այո, կը դառնան ընդհանրապէս դրամահաւաքի, այցելութիւն է նորէն, նոյն ձեւով պիտի ըլլայ, մինչեւ երբ։ Մինչեւ 13 ճշդած է շրջանայինը, սակայն ապրիլ 13։ Հա, սակայն մեր ընկերուհիները, առանց այդ մէկը նկատի ունենալու, վարչութիւնները մանաւանդ, կ'այցելեն, գիտեն տուները, կ'այցելեն եւ յետոյ ալ կը բերեն այդ օժանդակութեան գումարը եւ կու տան։ Եկեղեցիներու մէջ ալ կը տրուէր անցեալին։ Այո, ժամանակին տուփ կը տրուէր։ Բայց հիմա դպրոցը կու գար, ես դպրոցն ալ կը յիշեմ, դպրոցն ալ, սնտուկները սնտուկ կու գար, այո, հոս ալ կու գար, Վանաձայն ալ։ Աղուոր եկամուտ կ'ապահովուէր։ Եւ ինչո՞ւ չեն շարունակած։ Ես դեռ ներսը ընկերոջ հետ, երբ որ կը խօսէի ընկեր տնօրէնին հետ, ըսի, մեր տիկինները ինչու փողոց չեն իջներ հանգանակութեան։ Հիմա ատի չեմ գիտեր որքանով գործնական է, կ'ընէ։ Ընկերուհիները, չնայած ես գիտեմ, տուն տուն կ'անցնեն։ Կ'երթան տուն տուն։ Բայց իմ ըսածս այդ է, որ օրինակ Քարիթասը որ կ'իջնէ, տարի մը աշակերտներուն ըրին ատիկա, աշակերտները իջան։ Այսինքն փողոցը որ սնտուկ կ'ըլլայ ձեռքերին եւ անպայման այդ խաչը որ կը դնեն, այդ ձեւով է։ Ինչու ոչ։ Այդ ձեւով Քարիթասը հսկայական գումար կը հաւաքէ։ Կայ օթօ մը որ կ'անցնի եւ Քարիթասին դրամ չի նետեր։ Ոչ մէկուն դրամ կու տան բացի Քարիթասան։ Անկարելի է, որտեղ գիտեմ ինչպիսի աշխատանք կը տանեն։ Չէ, ըսածս ան է, նոյնն ալ եթե ԼՕԽ-ին ըլլայ, պիտի տաս։ Անշուշտ, հաստատ պիտի տամ։ Պուրճ Համուտի մէջ։ Չէ, ոչ թէ Պուրճ Համուտ, ես նայած եմ, որ ատ Թապարիսի գիծը մէկ ժամուայ մէջ 500 օթօ կ'անցնի։ Որովհետեւ ԼՕԽ-ը միայն հայերուն համար չէ, Արաքսի Պուլղուրճեան ընկերաբժշկական կեդրոնէն ներս լիբանանցիներ, օտարներ, ամէն մարդու դուռը բացած է ԼՕԽ-ը, ոչ մէկը կը մերժէ, այո։ Որ հայերու վրայ չէ սեռային ատ բանը չկայ, այսինքն, խտրականութիւնը չկայ։ Բոլորին առջեւ բաց է, խտրականութիւնը չունին, ամէն ոք կրնայ գալ եւ օգտուիլ Պուլղուրճեան կեդրոնի անշուշտ բարիքներէն, բոլոր բարիքները։ Շատ լաւ։ Այսինքն, ասոնք կարեւոր են շատ մեր բոլորին համար։ Ատոր համար է, որ ես իրապէս կոչ կ'ուղղեմ բոլոր հայ կիներուն, այո, որ ինչ ալ ըլլան իրենց պայմանները, չեմ ըսեր հանգանակութեան մասնակցին, բայց տեղ մը մտածեն ԼՕԽ-ական ըլլալ։ Շատ լաւ։ Եւ իրենց, թէ նիւթականէն անկախ, նաեւ իրենց մասնակցութիւնը բերել այդ առօրեայ աշխատանքին եւ նաեւ իրենց գաղափարներով հաւանաբար քաջալերեն, որ մեր մասնաճիւղերը աւելի արդիւնաւոր ըլլան, իրենց արդիւնաւէտ գործունէութիւն ունենան։ Ասիկա շատ կարեւոր է, իսկ երիտասարդներուն այլ բանով Անգամ մը եւս միացէք ԼՕԽ-ի շարքերուն, որովհետեւ իսկապէս նախ պատիւ է ԼՕԽ-ական ըլլալ ամէն բանէ առաջ, եւ պատիւ ըլլալով միատեղ նաեւ գործ է, այսինքն, երբ որ դուն կամաւոր աշխատանք կը տանիս, հոգեկան գոհունակութիւնը կ'ունենաս, որ դուն բան մը ըրիր, բան մը ըրիր, ատե, հիմնականը կամաւոր գործը այդպես կ'ըլլայ։ Ատոր համար է, որ եւ մենք մինչեւ հիմա պէտք ունենք այդ տեսակ։ 95 ամեակին հասած ենք, գրեթէ մէկ դար, պիտի ըսես, այդ անձնուէր ընկերուհիներուն ճամբով։ Ճիշդ, ճիշդ։ Փառք ու պատիւ մեր ընկերուհիներուն, անցնող ընկերուհիներուն, անոնք, որոնք այս կեանքէն ֆիզիկապէս հեռացած են, եւ ներկայ աշխատող բոլոր ընկերուհիներուն։ Վարձքը կատար, որովհետեւ դիւրին գործ չէ փաստօրէն աս մէկը, դժուար գործ է, սակայն երբ որ սիրով կ'ընես այդ մէկը, բնաւ յոգնութիւն չես Չես զգար, վստահաբար, որովհետեւ պատուաբեր գործ է ինչ որ Պատուաբերէն զատ, պատուաբեր չեմ ասեր, բայց կը զգաս, որ քու այդ գործիդ 1 առ 100-ը, 10 առ 100-ին, 100-ով մանուկ մը պիտի ուրախացնես, ծերի մը պիտի օժանդակես, հիւանդի մը պիտի վճարե, պիտի տաս, այդ քու գործդ անոնց պիտի Արդիւնաւէտ պիտի ըլլայ, շատ լաւ։ Լաւ, մեր հաղորդումը հասաւ իր աւարտին, սիրելիներ, ԼՕԽ-ի երգով պիտի փակենք, չէ՞։ ԼՕԽ-ի նուիրուած երգով, ընկերուհի Մակի Խաչերեանն էր մեր ստուդիոներէն ներս։ Բարի եկած էք, ձեր տօնը շնորհաւոր, ԼՕԽ-ին տօնը շնորհ, բոլորիս տօնը շնորհաւոր, բոլորին վարձքը կատար, յաջողութիւն ձեր ծրագիրներուն, ժողովուրդէն ժողովուրդին համար։ Երբ որ տեսէք ԼՕԽ-ական ընկերուհի կը մօտենայ, առանց իր արժանապատուութիւնը վիրաւորելու ձեր օժանդակութիւնը տուէք։ Նոյնիսկ ատիկա եթէ պիտի ըլլայ նուազագոյն 100,000 լիբանանեան ոսկիով, ինչ որ ըլլայ, բայց սիրելիներ, հաւատացէք, որ այն ինչ որ կու տաք, ետ ձեզի պիտի վերադառնայ։ Ցտեսութիւն։ Ծերերը խնամելու միշտ պատրաստ ես դու։